Chapa. Hello, tuni Kuki News vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 11 January 2026 ahitan, tunin jong video khat ana sem kit u hitin. Hiche chungchanga hi mi tampin janlhah a social media hoa ihin mu uva kona chu thu jat chom chom hi nahin doh u ahin. Hijeh chun ihet themna diuvin tua hi Iran gamsunga agamsung boi dan hi ipi jeh a boi ham ahilouleh ipi thu um ham, masanga US in bomb lhah khum ding ahilou vaileh ajat jat aseiyin tua hi amipi ho ipi bola hung kiphin uva, khuchi bangse a agamsung uva boina hung sanga mipi khujat asang tela hung potdoh a kiphinna um jing thei ham ti hi mi tampin thudoh ahin bol ahin. Hijeh chun Iran gamsung boina thu chungchang ho hi ihet themna diuvin ajeh ipi ham ahilouleh hiche tobang hi tuletua hi igamsung uva jong um thei ahi ti pa hi ihet themna diuvin neocha hin seiu hitin, chule Kuki Inpi South West Sadar Hills in kipah thu ahin seina ho jong neocha ana vekhom kit u hite. Amasapen in Kuki Inpi South West Sadar Hills in kipah thu aseina, hichea hi Kangpokpi District pumpi hom a CoTU Kingon Tolaiphou Meet kiti hi Kuki Village Volunteer ho dia kichep golseh le kisuhhalna chu janhi nikho a khumkha ahi toh lhonin South West Sadar Hills gamkai sunga unit thalheng a panla jouse Kuki Inpi South West Sadar Hills in nachung cheh uva kipah thu akiseijin ahi ti hi ahin phong uvin, hiche hi alangkhat a chu hinge. Amahon Kuki Inpi South West Sadar Hills hon kipah thu ahin seina chungchang u hichea hi mu ahin, hiche hi Kuki Inpi South West Sadar Hills President S Dama Vaiphei in thuso ahin bol ahin, mipi koma kipah thu ahin sei ahin, Tolaiphou Meet kiti hi atup le doi ho het theina diuvin CoTU lamkai ho jong hung kihoupi nau tin, ahinla hiche tobang tohgon ahin nei uva, gamtin, area chom chom a hung kisuto a Kuki Village Volunteer igam inam a dinga pan ana la ho jouse hung kisukhom uva, khat le khat kimel hettona, khat le khat kilungsetna apun theina dinga hiche tobang tohgon lolhing tah a ana kichai hi Kuki Inpi South West Sadar Hills in kipah thu asei keu hilouvin, tuni Kuki News mangcha a jong inampi thalheng in kipah thu akisei in ahi. Ajeh chu hiche Tolaiphou Meet na a kona hi khat le khat kilungsetna, khat le khat kihettona ho hi hung um thei ahin, ajeh chu leiset chunga hung pen uva mi jouse kibang ahi, ahinla tua Meitei le Kuki kivet dan u jong hi ipi jeh ham tile iham ipao kibang lou, ichon dan, ihou dan kibang lou, ipi jeh ham tile Pathen in asem chu mihem chu thakhat a asem ahi, hijongle ihung khoukhahna, ihung kigoppi, ihung kihetpi ho chu kilungset ahi. Tuni a jong hi eiho Kuki le Meitei nasatah a ikidou vang uva hi Negro ho sanga chu Meitei ho chu kilungset kit maithei ahi na. Ipi jeh ham tile ichen khompi hi chu ihet khah lou ho chu kilungset hi ve tai vanga, i inkom, i inlhanga, ina chen khompi ho chu kilungset maithei chu. Hiche tobang khat chu um chu. Tuni a jong hi Kuki chate khat le khat ikitoh lou nau hi ipi jeh ham tile ikimel het lou jeh u. Ama chu koi ham, amin a kihe ahi vanga chu khat le khat kimuto kha lou, hita face to face a kimu kha lou ahi jeh a chu kingailutna hi um behseh lou ahin. Ahinla tu chunga CoTU Kingon a kona Tolaiphou Meet ti a tohgon ahin nei uva, area chom chom a lamkai ho ahung kimuto uva, khat le khat ahung kichibai thei u hi inam sung hatna le inam sunga dinga khantouna khat ahi ti chu neocha iga phon beu ahin, aban le Meitei gam sunga aphat chenga thingnoi kiman ahilou le manchah chah chom chom kiman doh jeh a hi center a kona jong hi ichan ham khat na hi pressure thinglhang a jong hi hung jing ahin, hiche hi ipi jeh ham tile Manipur Police chu i gamsung uva jong um jing nalai ahi jeh a chu Meitei gamsung seh seh a hiche tobang operation kibol a kiman doh doh jing a, Kuki chate gamsung a hiche tobang a um kha lou hi ipi nabol ham ti hi pressure hung jing ahi jeh a chu thinglhang gamsung a jong hi operation ana bol uvin ahile pumpi semthu, thal semthu, hiche ho hi tampi ana man doh uvin chule, Chappikarong langa jong hi, Changpikot langa jong hi, hiche gah ve leu chun cartridge khat hi ana man doh uvin, amaho hi kiphaosah tah a ding uve ti ho jong mu ahin. Hiche tobang chu ahi bouvin. Ajeh chu eihon Manipur gamsung boina a hi thal i guh doh uva ahilouleh Meitei ho banga sang tel tel a i lah doh u umlou ahin, hijeh chun mat doh ding jong ahet lou ahin, Meitei gamsunga kimat jing chu ipi jeh ham tile amahon sang tel a alah doh u thal ijat ham khat chu tuchan geiya hi asel nalai u hin, apeh doh ho jong hi cartridge ngen apeh uva, athal hoi ho chu akisel nalai u hi ti hi, i hetthem na diuva neocha i gah sei u ahin. Ahile tuhin i topic uva gah lut taleu hen, Iran gamsunga protest nasatah a um a, muntina, khopi lentah tah a government thil tampi asuhset nauva mipi kiphinna hi ipi jeh ham? Hiche hin veu hitin, tuletu a Iran gamsunga lamkaipa Khamenei kiti. Hichepa hin alamkai ahin. Hiche chungchanga hi election phatah a um talou. Chule agamsunga inflation ti chu neh le chah hahsa ta, mipi kihinso ding dan ho jong hi thil hahsa tah a agamsunga hung lhung ahitan. Hijeh a chu mipi hi lungkim talouva, a leader chung uva hi nasatah a kiphinna ahin nei uva, a flag ho nasan jeng jong hi akhel uve ti hi, hichea kona hi mu ahin, Iran map ana mukha jing ho chun het diu ahin, hiche tobang tiger hi umlou ahin. Ahinla tunia chu, Twitter ho vela jong chu i vet nai le Twitter in jong Iran map hi masanga ana kimangsa, hiche 88 laiya ana kimangsa flag ho chu recognize akibol tai ti ho po chu X account ho a jong chu ana kimu sausau tan, chule international hihen national news ho a jong chu gah ve leu chun hitia hi a supreme leader pau lim ho a hi, numei hon ja chep uvin, hitia chu ajahal nauva ana nei uve ti ho jong hi nasatah a hung viral ahin, hiche ho hi ipi jeh ham? Ahilouleh ipi bola pasal hon bol lou hela, tunia numei hon ja chep uva, hiche cigarette halna dinga chu, dumjil halna dinga chu, hiche leader pa Khamenei photo hi ajah u ham ti ho jong hi mi tampin question i bol u ahin, hiche chungchang ho hi i het theina diuva hin sei u hitin, numei khat nu hichea jong hi gah ve leu chun ana viral lheh jeng ahin, tuletu a hi hiche video ho hi Israel le US in jong nasatah a share uvin, akipahpi lheh jeng uve ti ho chan gei jong hi mu ahin. Thil ijakai, gamjat chom chom boina ho jong hi i vet i vet na hile politics a kibol ngen ahin, tunia jong hi protest bol ho hi gah ve leu chun, hiche hi, tua flag thah asem pau chu ahin, tiger lim umna pa hi, hiche ho hi a flag thah ahin, ahile ipi bola tunia hiche protest na a hi Israel ho flag jeng jong hi kikoi ham? Akhen khat chun US flag nasan gei jong achoi hi chu, hichea i gah ve leu chun, Israel flag chu hiche ho jong khu na, Israel flag ho jong akichoi, US flag ho jong akichoi u, chule Iran in hiche tobanga flag thah asem pau jong hi ana kichoi uvin, nasatah a khopi sunga kiphinna anei uvin, government in jong control theilou khop ma chu hitia hi pan ana la uve ti ho chan gei jong chu mu ahin, akiphinna ho hi ana ve leu chun anasa mama jengin, government property ho a jong hi protest abol uvin, amai ho a hi ading uvin, lampi a jong hi lamlhah thei hilou khop ma hi mipi asang tel a hi ahung pot uvin, kiphinna nasatah anei uve ti ho jong hi mu ahin, mipin government hihen, ipi hijongle mipi kilungtoh tah a pan ahin lah tengle government in jong avaihopna akhel jing ahin, ihet diu ahin, Israel gamsunga boina ahung lhun, Israel kati in Nepal gamsunga boina alhun a jong chu mipi hon nasatah a kilungtoh tah a pan ahin lau le, ni thum kah a, a government vaihop dan kikhel jeng na. Ahile tua jong hi Burma gamsung hi veleu chun Burma gamsunga jong hi government adeilou jeh uva, akivaipoh dan adeilou jeh uva kiphin u hi chu, ahivanga chu tuni chan geiya vang hi lolhing nailou ahiuvin, hijongle Burma gamsunga jong hi government hung lolhing di chu, government thah hung um di chu. Hichi tobanga chu mipin pan ilah teng le hin, ahilou a, ahimo aumpoi, ajeh chu president chu mipi beiya president hitheilou ahi. Leader chu mipi beiya achangse a leader hitheilou ahi. Hijeh chun eiho Kuki chaten jong tua hi PR aum sunga hi ahithei chana mipin pan lau hitin, nasatah a bol leu hen, tunia talks iti ho hi ngailou hel ahi. Mipi dei chu government in aphatsah ngai ahi. Ti khat na hi kiphin hen lang hile, ijakai lolhing ding ahin, ahinla hichi ho chu ingachat lou jeh uvin tunia talks a hi ikinga uvin, hichi ho pum nga a inga kit jeng u ahin, Kuki chate hi kidang momo, galhang lou ham meisan ham tile kihang mama na, ahivanga chu hichi tobanga gamdang jatdang hon ahi ding dol tah a protest abol a, mi asang tel a hung potna, kiphinna abol ho, Kuki chaten jong bol leu hen, ipi bol a Indian government in eingailhah pi lou ding ham. Tunia a mipi gentheina chu, government chu mipi servant chu, mipi soh hi chu, mipi natong ding, mipi lungdei bol dinga government kiphut hi chu. Ahi ahile tunia mipi thipbeh cha i um uva ahile government chun kadih e, kathilbol adih e ti ding mong hi chu la. Hijeh a chu tuni chan gei eiho gamsung boina hi kikhel lou ahin, ahithei ahile tua jong hi a talks chu talks nei hon bol tante, hijongle mipi ho hin kilungtoh tah in hichi chu talks nei ho dungjuia chu mipin jong kiphinna nei u hitin, hichi tobanga hi bol leu hen eiho gamsunga jong hi kikhelna gangtah a hung um ding ahi ti chu neocha eiho gamsung toh iga tekah u ahin, ahile tua Israel le US gamsung, US flag ho hichiva mipi hon ajah thei hi ipi jeh ham tile, Iran hi Israel in jong atup jing, US in jong atup jing hi chu. Ajeh chu Iran gamsunga thao tampi pot chu. Tulai hi thil ijakai hi sum le pai ahilouleh politics ngen a kichem u hi chu. Hijeh a chu tua hi mipi ho hi ahin til u hi chu. Ahin til uva US le Israel in nasatah a atil uva ahile atildoh u ta chu. Atildoh phat uva hi mipi hon jong Israel le US thusei hi adih e. Hichi ahilouva ahile chun igamsung uva hi hichi sanga boina hi hung lhung thei ahi ti pa chu, lunggel khat ahin nei uva tua hi nasatah a kiphinna anei u chu. Alangkhat na gah ve leu chun injouva jong kasei tan, numei hon jachem uva, aja hal nauva, a leader pau lim ajah u chu ipi jeh ham. Na, pasal hon jong abol thei u hilou ham, ipi bola numei ho keuvin abol ham tile. Masanga hichiva Amini kitinu, Mahsa Amini kitinu hi ihet diu ahin 2025 a chu October vel a chu. Ama hin hijab kiti chu, Muslim hon ponvom akikhuh ho pau khu phatetah a ajah lou jeh ahilouva ahile Iran chondan dungjuia abol poi tia, nasatah a ana suhgenthei uva ana thau chu. Hichi ana thana chungchang uva hi numei ho hi lunghang uva. Tunia keihon Iran government thu kangai diu ahinla, Iran government in keiho thu angai louva ahile chun kagam u hi mathah ding ahitai. Hijeh chun tunia kei numei hijongleng, ka sum ijat nei jongle, kasum man ho hi imacha ahitapoi. Injouva jong isei u chu na, inflation ti pau chu. Hichi chu hichiva igah ve leu chun hichiva jong hi kijih chu. Ahile, Iran gamsunga mipi alungkim louna dehset chu ipi ham tile, US dollar cheng khat khu tuletu a hi Iran a dinga hi gah ve leu chun hijat pi lhing hita chu. Na, hijat pi lhing ta chu, ti chu lakh 10 le lakh 4 chu. Hichu chu ihisap ma ahile chun lunghan thei mong chu, tunia US dollar khat chu India a dinga 87 ham khat hi chu. 87 ahi ahile chun hichi jong hi asang val tai kiti a eiho chu kiphin hi chu. Ahivang amaho a chu lakh 10 le lakh 4 ta chu. Ahivang Google tah a tua hi search bol leu chun lakh 9, lakh 9 lah ahi chu, lakh 9 le 94,055. Na, hiche live a, hichu, hiche na nop mo vai le nanghon jong Google a na check thei u ahin. Hiche chan gei US dollar khat seh seh, amaho sum a hijat pi alhin ta ahile chun, mipin iti khosa diu ham, mipi iti khosa a, sum le pai chu iti kimanchah diu ham. Adan chu, US dollar cheng khat man, thil i ga choh got nom ahile chun, a lakh tel a kipoh ngai ta chu. Ahile, Iran gam sunga chu bus khat, gari khat choh go le chun, suitcase ijat ham khat na kipoh ngai tina hi ta chu. Na, hiche tobang chu ahi jeh a chu. Tua Iran current hi ti chu a sum value hi um talou chu. A um lou phat na mipi lunghang ta. Hiche Iran gam sunga leader pa mitmo jeh ahi. I leader pau jong, election phatetah a um talou, aman aphat chenga Iran gam sunga vai ahop jinga, aban le i currency u jong mi a toh kibang talou. Akhenkhat chu i Africa gam sunga gam khangtou lou pen gam sanga jong a currency nem jo a hung um ta. So, hijeh a chu, mipi ho hung lunghan na hi, hung sanga tuni a hi Iran gam sunga nasatah a kiphinna ahin nei u. A gam sung uva hi gamdang ho banga election um hen lang leader hi kikhel hen. Akhuti louva ahile Iran gam sung hi tuni chan geiya imacha khantouna umlou, mi sum toh ei sum jong kibang talou, khosah dan jong hahsa mong mong ta, gamdanga chedoh ding jong jachat um ahitai ti chu amaho lunggel hi chu. Hijeh a chu nasatah a kiphinna anei uva, hichea a leader pau hi khelna dinga tohgon ahin nei u ta chu. Tu chunga Venezuela a boina chu ihet diu. Venezuela a boina a jong chu US in kichen tah a asei u chu. Na, US in kichen tah a asei kati chu Venezuela mipi ho keihon kavetda pouve. School ho suhset ding kati pouve. Ahou ho khel ding kati pouve. Ahilouleh, a mipi ho vetda jeh a attack kibol ahipoi. A leader pau vaihop dan kideilou jeh a government khel ding kiti ahi ti hi chu. US hi super power khat chu vannoi leiset a dinga jong hi super power lah a jong ahat loi khat hi chu. Hijeh a chu country khat na chu avaihop dan ama lungdei banga vai ahin hop lou teng uleh US hin pan ahin la a politics hi tohgon nasatah a ahin bol uva. Hiche teng le chun government khat chu country khat na government vaihom khat chu, ulta a abol jing jiu chu. Ulta ti chu opposition party chu support nasatah a ahin bol uva. A ruling ho chu ahin suhminset teng uleh government hung kikhel pai jing. Hiche teng le chun hiche, a support jeh uva chu tu chunga jong Israel flag ahin, US flag ahin, Iran gam sunga kichoi ho chun vote hin khe jong leu. Amahon support abol pau chu vote akhe diu ta chu akhe teng uleh US toh relation chu hung hoi kit di chu. Na, hiche tobang politics chu tua jong hi kichem jing hi chu. Ahileh Venezuela gam sunga jong chu, US in tohgon ana neina a, a leader pau ana matdoh nau chu ahileh, a leader pa vaihop dan kadei pouve. Hijeh chun government khel ding katiu ahi tia numeinu joh chu leader a ahin tun uleh numeinun jong US a support kit lou chu, a support kit lou jeh a chu tua hi, Venezuela gam sunga US ten tha anei behseh lou chu hi hen lang, ama chun US te support hen lang le US in asei ta chu la, lha get sunga, Venezuela gam sunga thao jouse kalahdoh diu ahi ati banga chu alahdoh jing thei u chu. Hiche tobang chu ahin tua jong hi Iran gam sung boina hi inflation jong chu ahi nai, ahinla thil ijakai hi politics ahi, tu le tua hi Iran in atosot hi Muslim thingnoi ISI ti ISIS kiti holoi, hiche holoi khu nasatah a support abol u ahi jeh a chu, hiche hon vannoi hin suboi thei ahi tia Christian ijat ham khat jong asuboi u ahitai ti jeh a chu US in nasatah a Iran government jong hi khelna ding tohgon anei u chu. Ajeh chu US in Iran gam sung hi sanction ana bolna hi kum ijat ham khat lhing hita chu. Ahivang tuni chan geiya kiledoh theilou. Asum u jong chu gave tong a, dollar khat na a lakh tel a ahi ta ahile chun hiche, Iran currency chu na kipoh a mun danga, country danga che le chun, Na ja thei lou di chu la, crore a na kipoh ngai chu, crore ijat ham khat na kipoh ngai chu. Hichi chu mi jouse nei dinga chu, crore chu thil hahsa ahi ta chu, i gam sunga eiho a chu lakh ga nei jou lou jong tampi ki um chu ahile, Iran gam sunga mihem khat in inchen khat ihi ta ahile chun, crore ijat ham khat nei ngai ti hi chu, anchang beh khat chohna dinga jong chu a lakh tel ngai ta chu la. Hichi tobang chu ahi jeh a chu, mipi lungkim louva, nasatah a Iran gam sunga kiphinna nei a, hichi a leader pau khelna dinga hi tohgon nei a, kiphinna ana nei u ahi ti chu i hetthem na diuva in sei u ahi in, chule tu le tu a jong hi Donald Trump in tweet abolna ho hi ga ve leu chun kipah thu jong asei ahi, mipi ho koma hi ka kipah uve, nanghon hichi chungchanga nanghon support nahin bol uva, hoitah a nahin vetlhah uva, na gamsung boina ho nahin kihetdoh uva, hichi na dinga hi US ready sa na ki um e, panpi ding natiu jongle keiho hi ready sa um kahi tauve ti ho chan gei jong hi, tweet abol chu hichi chu ahi ahile chun thil ijakai hi hichiva US akigol e ti jong chu, seithei lou, seithei tah khat na hi hung um hi chu. Ajeh chu Venezuela gamsunga thil hung chu, eihon jan hi la a thil hung um hinte iti mai thei u ahi. Hilou ahi. Masanga kum nga masanga pat a kigotna ana nei u ahin. Hichi hi ningkum laiya jong ken jong kana seisa ahitan. US in itih tah le pan ahin lah ding ham vang akihepoi. Ahinla Venezuela gamsung hi aum tauve ti jong chu ana kisei jing ahin. Hichi tobanga chu, thu hi um a, tua jong hi hichi Iran gamsung hi US in, government khelna dinga tohgon ana neina hi asot na sot ta chu ahivanga tua jong hi akheldoh thei nailou chu ahivanga mipin hita hi Israel le US support ahin bol ta ahile chun US in hichi pansatna a chu itih tah le hin government ahin khel a, Iran gamsunga vai ahin hop ding ham ti vang hi seithei ahi naipoi. Agam boina pen vang chu inflation ti chu neh le chah ahahsa ta, aban le election chungchanga, election um khalou, leader maman leader apoh poh jinga, agamsunga value um talou, numei ho kisuhgenthei na, ahilouva ahile numei ho thaneina kipelou, aphat chenga amaho thu manman jing ding ahinla, government in khantouna ima neilou hel. Hiche ho jeh a hi mipi lungkim louva kiphinna ana nei u ahi ti pa chu hetthemna diuva achomkim lam thei pena ihin sei thei ho. Hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.